Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum lôn tuan jaweueb, kepada jemaah sekalian, Abu di Paya Pasi neulakée meuáh beurayeuk that karena berhalangan na acara di Sigli. Yaitu oleh Abati di Bireuen neupeucaya kepada lôn tuan untuk penjawab yang pertama, bagaimana hukum tentang akikah, akikah nazar, akikah kaôi yang talaksanakan secara khanduri pesta. Sebab lawét nyoe takalon hana beda lé akikah sunat deungon akikah wajéb ataupun kaôi, ka meupeugét Perancis nyang kiban huköm. Jawaban jih adalah meunyoe keureubeuen sunat nyan jeuet tapeubebas. Trok ureuëng kaya jeuet tayue pajoh laju, trok ureuëng gasien jeuet tayue pajoh laju. Man nyang leubeh gét tajak mé rata rumoh ureuëng fakir miskin nyan leubeh gét. Tapi meunyoe akikah kaôi tapeugét seucara pesta jeuet. Nyan payah tadong droe teuh bak pintoe geureubang, payah takalon ureuëng gasien nyang dipersilahkan untuk makan. Nyang kaya-kaya nyan na VIP lé, bagian laén ngon bagian keu turém tam. Karena meunyoe akikah kaôi tapeumilék keu ureuëng kaya tidak sah. Akikah kaôi mandum keu ureuëng gasien payah jok. Jok nyoe hana meucéh, nyoe pat si akikah kaôi lôn hana meucéh. Tapersilahkan mantong, "Teungku, silahkan, silahkan neupajoh." Geubeudôh geuh nyan geucok, geuboh sie kaméng dan kuah sie kaméng geupajoh. Nyan ka geukira peutamlik. Berarti keusimpulan jih, meunyoe akikah kaôi ataupun akikah nazar, nyan payah tasurvei para undangan. Berarti meunyoe nyang kaya, bék bak sie akikah tapeuleumah. Meunyoe nyang gasien keu sie akikah tapeuleumah. Meunyoe kon meunan hana sah akikah. Maka lôn cok keubijakan pribadi lôn tuan, meunyoe akikah nazar leubeh gét takhanduri ju bék taundang ureuëng, tabagi ju mandum keupada fakir miskin, ataupun nyoe kon bisnis tamé u dayah. Nyoe tajok u dayah aju bak Walidi ataupun bak Abu Laén lom nyan ka béreh aju, ka aman. Ka glah-glah masalah. Ya, jadi meunyoe akikah nazar jeuet peugét lagée pesta. Nyan payah kalon para undangan. Meunyoe undangan ureuëng kaya nyan hanjeuet bi sie akikah nyan. Payah peuleumah nyang kon akikah. Tapi meunyoe ata sunat nyan bebas karena jeuet geumiliki lé ureuëng kaya. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Talakée bak Abu Muntaseh, yaitu tentang, yaitu pertanyaan ilée nyang ke-10 bak Abu nyang di Keudè Dua. Kepada Abu, kamoe persilakan dengan segala hormat. Oh, nah. Alhamdulillah, hana peue lé bisaleuem, kalau saleuem bunoe. Memang nyoe kon taseh teumanyong. Ha, nyoe taseh bak kamoe ideh. Kamoe ideh na Imam Nawawi, na Imam Rafi'i nyang taseh. Meunyoe hinoe hana taseh. Nyan buah bibuet. Ya. Kan? Hana taseh. Keucit artinya, peue nyang lôn bi peundapat nyoe nyang tanggong jaweueb ngon Allah. Ya kan? Jadi meunyoe bak ulôn tuan, ya, nyoe hana kon taseh. Peue bunoe akikah, saudara? Baca. Lôn baca lagée tu, sabab bak ulôn hana lom 10. Lôn baca pertanyaan, bagaimana hukum tentang akikah nazar atau kaôi? Ente wajib yang kita laksanakan seperti khanduri pesta, penjelasannya. Nyang ban pertanyaan. Jadi meunyoe bak ulôn tuan, sama, meunyoe akikah nazar, nyan hana pajoh lé po, lé po nyan nyang jeuet. Nyang laén silakan. Nyang balôh nyan, nyoe kon taseh. Eh? Nyang han jeuet nyang na nazar kaul, lé po nyan, lé po ureuëng-ureuëng nyang, lé po pihak, ya kan? Nyang laén bebas. Ha, nyan tanggong jaweueb keunan jaweueb nyoe. Nyoe kon tasheh, kon tarjeh. Nyoe bak kamoe na tarjeh, Imam Rafi'i dan Nawawi. Nyang jeuet bèk panyang peugah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan, Umi, numboi nyang keu-10, ayah ureuëng chik lôn banmandum, meunyoe Abah Abon kasih sayang ilée, berarti meunyoe tapeugét khanduri lagée khanduri pesta bak masalah akikah, nazar atau kaôi, nyoe payah tangieng jamé lé. Jamé, bubék jamé nyang kaya nyang gasien. Meunyoe bak Abu di Keudè Dua, nyan ureuëng po sagai nyang han jeuet pajoh. Nyang laén kaya gasien jeuet Abu nyang meunan. Ya, ya, meunan ilée nyang kana. Mudah-mudahan ureuëng chik lôn bék tapeutrok leuho, jeuem taistirahat ilée nyoe, uroe nyoe, yaitu dengan cara sama-sama tapajoh khanduri. Lôn ateueh nama moderator ureuëng chik lôn nyang meutuwah banmandum, leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala deungon jawaban abu-abu banmandum geutanyoe beu-ék tajalankan dan beurôh dalam, yaitu kalimat nyang mulia, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, di bawah naungan Ahli Sunnah wal Jamaah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.